Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha ke kubonakala ingathi ke kunabadlali abayi-5 angakhawuleza bakhuphe pha uFernando da Cruz xa efika ethatha intambo pha kwiqela leKaizer Chiefs pha eNaturena. Abo badlali ke kubalulwe kubo ke uMorris, kwabalulwa kubo ke pha uGeorge Mahlow, kwabalulwa kubo pha uGustin Sereno, kwabalulwa kubo ke le nkwenkwenyana ke Happy Mashiane. Abo badlali ke ngabadlali ekubonakala ngathi ke xa eqoqosha into zakhe pha umlumzana uFernando da Cruz angabakhupha ke abo badlali ontware amagama abawavela pha abafana abadala. Masenjenje ke mphulaphuli ke siqale pha ngoGeorge Mahlow. Khumbula kaloku into yokubana ke uGeorge Mahlow ngulona ke Kaizer Chiefs biseyizile ngaphambili, yayicacisa into yokubana ke uGeorge Mahlow kusengathi ke ayizuba sakwazi ukuqhubeleka naye. And uGeorge Mahlow ke ngomnye weeplayers ke eziseza sayiniswa icontract pha kwisizini epheleyo ngemfesane nenceba nothando lweKaizer Chiefs. Hayi into yokubana ke iKaizer Chiefs biyibona into ephethwe nguGeorge Mahlow. George Mahlow ixesha elininzi lichithe kwi-injury umfana omdala, and loo nto leyo ithande ukumlimaza, iye yathanda ukumlimaza phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Sele nje ejongene nale nto yokubana uza kulishiya iqela leKaizer Chiefs. Intsusa zezi injury zingaka ajongene nazo umfana omdala. Ashley Duprez umfana omdala akho linge iKaizer Chiefs ngalenzanga ekuzameni ukumbonisa uthando uDuprez. Akho ndlela iKaizer Chiefs ngayenzanga ekumboniseni uthando uAshley Duprez. Imnyamezele kakhulu iKaizer Chiefs, inethemba lokubana ke kuzawude kutshintshe. Uyabona ke mphulaphuli ke masiyibeke cace ke into cha okwekati emhlophe ehlungwini. Umsebenzi westriker kukufaka amanqaku emnatheni. Ngumsebenzi westriker ke lowo. Once istriker singakwazi ufaka amanqaku emnatheni, ayiso striker ke eso. Hambani ke niyokhangela istriker. Iphutha likaDuprez, ufumana ii-chances zibe yi-10 aziphose zoyi-10, angafake ndisho nethu kwezo chances azifumene umfana omdala. Yiyona nto ke ingunobangela ukubana ke azibone naye entyumpantyumpeka kule meko akuyo ukubana iKaizer Chiefs ifuna ukumkhulula. Gustin Sereno into yakhe beseyicaciswe iKaizer Chiefs ukubana ke ayizuba saqhubeleka nesivumelwano sakhe umfana omdala. Untware akanandawo phaa kwiqela leKaizer Chiefs, angeke akwazi futhi ke ukutsiba uBruce Vuma ayosusa pha uBrandon Peterson. Akanandawo njengelipheleleyo pha kwiqela leKaizer Chiefs. Imzamile naye iKaizer Chiefs ukumnikeza uthando uNtware. Kufikelele apho ke ndicinga uba into yokubana ke uNtware ayokhangela amadlelo aluhlaza. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitsho into yokubana ingaba nanina niva kanjani, ngoba kaloku apha siphethe noHappy Mashiane umfana omdala endicinga into yokubana ke ebelowunelwe phaa kwiSiwelele FC umfana omdala. Izinto zakho Happy Mashiane zihambanga kakuhle konke. Andiyazi ukuthi kwenzakalani phaa kwiHappy Mashiane, kodwa into endiqiniseke ngayo akazi ukusayinwa yiKaizer Chiefs okanye akazi ugcinwa yiKaizer Chiefs kule sizini. Umfana omdala ndiqinisekile naye iza kumkhulula phaa iKaizer Chiefs. Ningangena ke ngobuninzi benu kodwa ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.